Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba estinsaun Millennium Challenge Account Timor-Leste. Liuhusi sorumutu Konsellu Ministru iha loron dahuluk fulan ne'e, Governu aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra Finansas, Regina de Jesus, kona-ba estinsaun Millennium Challenge Account Timor-Leste I.P. Tuir desizaun hodi hakotu akordu kompaktu husi Governu Estadus Unidus Amérika, ne'ebé prevee ona programa kooperasaun ida iha área bee, saneamentu no drenajen no mós edukasaun. Diploma ne'e define prosesu estinsaun ida ne'ebé ordenadu, ne'ebé inklui likidasaun ba obrigasaun finanseira, jestaun no alokasaun patrimóniu, no mós devolve rekursu ne'ebé la uza ba tezouru. Konsellu Ministrus rona husi Vise-Ministra Finansas ne'ebé aprezenta kona-ba estinsaun husi MCC katak, estinsaun katak hakotu ona organizasaun ida MCC ne'ebé durante ne'e servisu hamutuk Timor-Leste ho norte-amerikanu iha servisus iha bee moos no edukasaun. I tanba ne'e la'o kleur, i ohin mai aprezenta husi Diretór Ezekutivu MCC, señór Constâncio Pinto, ne'ebé ohin Konsellu Ministru rona aprezentasaun, i aprezentasaun ne'e hato'o katak hahú dia 18 de abril 2026, MCC hakotu ona nia servisu iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, tuir Dekretu-Lei númeru 15/2024, loron 20 fulan Marsu, Konsellu Ministru delibera hodi autoriza despeza no kontratasaun ba obra estrada emerjénsia Larigutu-Waikia, Tahagaba-Dalerisi iha munisípiu Viqueque, ho montante orsamentu dolar amerikanu millaun 3 resin. Nune'e mós konstrusaun moru retensaun iha Tibar ho montante dolar amerikanu millaun 1 resin. Obra estrada foun iha Aileu ho montante dolar amerikanu millaun 1 resin. No mós estrada foun Tutuluru-Mindelo-Binani iha munisípiu Manufahi ho montante dolar amerikanu millaun 2 resin. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.